ញ្ញាមោតัสสะภะคะเวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Som namaska ra thvai bangkum tih dau chumpo kon nei preah ratana trai tiang bai mien preput ratana muay preatham me ratana muay nang preah sangkha ratana muay dai chia ratana do dong o dom prosa kpong kpo luk luk dau sik day krup chet la sap sap kal som namaska ra thvai bangkum ចំពោះប្រកាសណាជាម្ចាស់នៅគុណក្នុងសាសនាមណ្ឌលគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរលោកអាចារ្យគណៈកម្មការយេតាប្រស្រីញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យគ្រប់រូបគ្រប់ប្រាណទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមនៅក្នុងពេលវេលាឱកាសនេះរោគាជេវន្តរាយាចៅបាណាជេឧបាទវា ពុទ្ធិតិអានុភាវេនៈដោយការតាំងបັດនមស្ការមកប៉ុណ្ណេះសូមការពារបញ្ជានៅរាល់ឧបទ្រពឧបវ័នភ័យអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពុងដែលបំរុងដល់កើតមានឬក៏កំពុងតែកើតមាន ដល់សណ្ដានទឹកចិត្តទឹកបតីប្រកណ្ណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញោមញាតសាធុសពបរោះស្រីប្រុសប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នោះក៏សូមឲ្យបោវាជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅអងអីតោបរង្គធម្មង្ទេសេសាមិដតីអំពីបដនមស្ការនេះទៅ ដំរើលើអង្គខ្ញុំព្រះគណៈអាត្មាភាពបានឱកាសពេលវេលានិងអរតនានៅព្រះធម៌មកសម្ដែងចែកជូនបានជាទីសន្តាប់នៅក្នុងកិច្ចនៃពិធីបុណ្យខូបគម្រប់7ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះឪពុកមកសួរដែលគាត់បានទទួលមរណភាពទៅកាលពីថ្ងៃអាទិត្យ1រោចខែភក្ត្របុត្រឆ្នាំខាលចត្វាស័ក ពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី11ខែកញ្ញាឆ្នាំ2022នៅក្នុងជន្មមាយុ52ឆ្នាំដោយរោគាពៀនកិច្ចពិធីបុណ្យនេះគឺក្រោមសេចក្តីចាត់ឡាពីម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យមានអាស្រីអែលយឿន ត្រូវជាភរិយានៃសពអ្នកស្រីមកអួយត្រូវជាបងនៃស្រកសពលោកសួរសួរសល់និងភរិយាព្រមទាំងបុត្រយុវជនសូរ៉ែនព្រមទាំងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទមិត្តភក្តិម្រាក់ខ្លាញាតផៅសណ្ដានញាតមិត្តជិតឆ្ងាយទាំងអស់ប្រោបឡើងជាកិច្ចពិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅនាថ្ងៃសៅរ៍ 7រោចរនួយខែភក្ត្របុត្រឆ្នាំខាលចត្វាស័ក ពុទ្ធសករាជ2622ត្រូវថ្ងៃទី12ខែកញ្ញាឆ្នាំ2022នៅគេហដ្ឋាននៃសពស្ថិតនៅភូមិត្រពាំងស្គនឃុំជាផុយស្រុកមេសាងខេត្តព្រៃវែងបានប្រារព្ធឡើងជាពិធីបុណ្យនេះដើម្បីបានជាមគ្គផលកុសលផលបុណ្យឧទ្ទិសជូនចំពោះបុព្វការីជនពលគឺលោក មកសួរដែលគាត់បានលាចាកលោកនេះទៅព្រមទាំងញាតទាំងឡាយដែលបានលាចាកលោកទោះជាយូរយារណាមកហើយក្តីឆាប់ឆាប់នោះក្តីដោយដៃជះគឺបុណ្យនេះទៅជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងនៅវិបាកបដិសន្ធិវិញ្ញាណរបស់លោកបានទៅសោយសុខនៅក្នុងសុគតិភពដោយអនុភាពនៃបុណ្យគឺបានបំពេញធ្វើនៅក្នុងវេរោឱកាសនេះ ដូច្នេះញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទយេតាប្រស្រីម្ចាស់ដើមទៀនប្រទៀនអ្នកផ្ដាំបុណ្យជ្រះថ្លាជាមួយនឹងការបំពេញទៀននេះគឺជារឿងមួយដែលត្រឹមត្រូវនៅក្នុងសេចក្តីនៃព្រះធម៌របស់ព្រះពុទ្ធសាសនា
pro đầm na chi vật cả là màu mình ở vậy ti păng đập ra sao một pi thì cả ti păng được bón của sao nó tê chi vật dương luôn nơi mình cái đây chặt cái đây bà khóa bôn đi hơi rồi nữ nó mình bàn sọc sập bay mình bàn sọc sổ lấy tiếng nhận nhóm để xa dương khmer nào vậy chỉ tì bấn hơi chúi ưu bà thòm dương rồi ngày dương sọc sập bay dương rì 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 để xa miền bôn nóng chỉ nhẹ chúi ưu bà thòm dương nâng ở rồi nữ bàn hay bà sân bà khmer bôn nâng tế mà lấy này cao rồi nữ rồi bà dương nâng có mình bà có tất cả sự đầy sọc đầy chỉ vật rồi bao sát lô tiền lãi cứ sát ta trơ và căn cho áp trong ban là sự đầy sọc này chỉ rươi rươi cực này không biết ở nay mà nè để thao mình trong ban sự đầy sọc tế rước của trong chụp tục tế bằng ta sự đầy tục nóng vì chụp và tế chẳng muốn nâng rương chúng mùi một nô tu tơ nâng tưởng ọc này ngài hát ấy bằng bộ bốt và ông trông sử đầy thao bộ sát lô tiền lãi nâng miên cam này ca bộ bật vô nâng ẩm bơ nâng rồi bọc luôn nâng riêng riêng luôn khmien bộ cô na mối đại tha mình miên cam chia được bọc luôn thì hay ở vậy đại sầm khan bẩm phật nâng bởi dương pe khai nhận đang thời dương chỉ nẹp miên cam chia được bọc luôn chẳng háo giờ mình ban nực phơi nực prui bờ rầm âm pi sẽ đây tục nâng tế pe khai dương bay chia bẩn đát bẩn đói pe bẩn liên nâng ao bẩn bớt tư chấm quân sẽ đây tục nâng tràn bay phiền giang bố cứ ca lấy luôn này ca bẩm pin để bôn cổ sờ đó là về play luôn cái ca bấm pin bấm cổ sáo bấm cổ sáo nó ăn chui đòi phò mà dương thì ăn ban chui dương thì đây tục nâng đại dương bật bật vừa rồi khai bật tu bây giờ dương mình trăng ở đây tục nâng màu màu miên của bật mắt bình tái à với đại dương ban vừa hào nâng viên nâng chui viên nâng mọc ao phò dương nông pe nào mua chè chè bùng khàn mình tập bay chở ban ở chết nâng tế cứ tới bà đạo luôn cả chết nâng của chụp đài pro dương miên cam chia rồi bọc luôn chắc ban bỏ ông tra đăng chỉ ra sớm mà xăm phật bảo ông phật lập láng nữ anh độ bồ tát kết tha nữ anh độ bồ tát kết tha ni ca bồ tát tận được trong sự đây trệ o không cam chỉ đam ni ca sang đây cả mẹ ba đồng mấy ni ca tranh bù được trong bà sa than chỉ đam nữ không anh độ bồ tát kết tha bảo ông diệm pi kết tha bảy miền tiền nặc kết tha say lệ kết tha sạc kẹt kết tha ai nâng cho cho mỗi nâng anh độ bồ tát kết tha nâng hỏi bảo ông phật lập láng nữ nè kể ra tranh trả cam kể ra tranh trả nè cả tranh ao không cam một con đường lai nâng cả đại bình chất nâng cả sang nô nè cả sang nô cứ bấm pin nửa nay cả mẹ ba đồng mày nay cả bấm pin nửa nay cả mẹ ba đồng mày nâng cứ cả bấm pin ba đồng mày đồng bay ban sầm rai phò rui phò chạ tóc tiền buông của bậc cô group group nâng một tiền lá mình ban rồi loa luôn tranh trả phục nâng tì group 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 pran nương rồi mang tay tay chụp cho môi nương sực đây tục nương để sát được nông phục nè được nông sang xa rồi vọt nè chương ban bảo ông bảo đó bảo đó sao mai cả là bảo ông cùng nữ bảo đó sao về là bảo ông đấy bảo ông tay này bảo đó nữ anh ôp pi cái thà hay giờ được ông đến thà anh ôp pi cái thà anh ôp pi cái thà nó mình đang thà anh ôp pi nó cứ say anh ôp pi cái thà nó cứ bảo ông sáng nay pi bay bộ phê thứ của anh này xong này cả thà bay nè tiền mũi tì mũi cứ tiền nạc thà anh nộp bộ phí cả tháng tì mũi tiền nạc thà cứ ca bấm pin tiền mà nó dương group group cứ trả ra ca bấm pin tiền phun thì ca ao tiền đang ai rồi mấy giờ miền trọp chưa ra thì nhóm chẳng ngon nên chẳng bán trọp nè rồi ngày đang khập khom răng prai bạc cả bạc cọp cây ca nghe xem xem và chlong đèn chlong sọc chlong tê chlong đầm bòn rồi hồ tự đo thừa ca nửa cao vật tê khrup xa bạp giang bạch bạp bạp bôn con lực ngay bị sạch nhiệt phao dần nán xa hãy xa trọp trong bàn trọp trong bàn trọp hãy bạp bốt bỏ ông xâm tay nạp trọp nâng cư miền cao với dự dạc cư cao phía dìm khát khám prang bánh chìm môn nâng ca khát khám prang bánh nâng miền cao ao tiên nâng phong cả bầu chia tiền cả ao tiền đang phong tư chỉ hát lo mọi giới từ tôi ban nữ trọp nhà trọp của thật trọp này anh chia hát chia phải cháy trong ao bục cô group group nâng bàn sọc nè cả na bầm miên trọp nâng group con hơi giờ nâng ập miên cả bạch bạc nè từ na chỉ ngày đầu tiên nhận nhớ ập miên cả bạch bạc ngày đấy ban nữ kia cắt kia sọc sờ bay chỉ mực nè ban ta đã pick miên trọp tôi kia bọc đầy kia bọc kia con kia cháu ở bốc mà đai đúc sắp bài giang tôi sẵn này kia miền trọp nè
năng à chẳng cứ bộ cô lục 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 năng cứ rồi mấy tay tay trong ban ở trọp năng chẳng bộ post bộ ông trong sầm đại tha bờ trong ban ở trọp năng to đời dân năng lẹ bao được tiền sân năng cả bao được tiền sân cái cả bôi trên tiền thì tin đấy bộ ông lược làng môi để riêng tiền bộ có đời như là sam bị giật để cả nhẹ được lực nữa như là sam bị giật cả nhẹ được cả bình chất miền nẹt na bậc khát bậc khao mây tê giật nhóm mà là cả bổng pin tiền lắm đại ca pin chặt đại ca ao được luôn ai to rồi tiền ném đại ca ao bà đại ca cả cái ca ao đôi mình cho chấm bẹ nè ao đôi mình cho chấm bẹ mà này ao đôi mình sẽ đai ao đôi mình rụng bông làm bị ca ban phao mà vinh nè mình đâu giờ biết lá mình ban cất to chấm nói năng nhận giống mình đang cất to chấm nói năng ao đai tiền ao đôi khi này bàn tay phao đại ca là tụ ban đại ca ao tiền nó bị khâu cái đi khâu bài máy nhà khá quạt ao tiền hay bàn tay quạt sầm lăng mưa phao ao hết chỉ mơ về ban phò về đăng ảnh nhót ao hết chỉ mơ các ban trọp trang lư lục tê sa ban ao trên ban trọp trang các ban trọp mau rồi hốt đom miền ca nhẹ được lực để cả ra để ra ca rồi bưng tục nước nông bây giờ ban phò mà bình chẳng để ca ao trên để ca bà con đây phò đấy nơi cho chuẩn bị à lao chứ nhận nhớ mình toàn lẽ bị khăn sần đàn đi chúng ta thọc nông thọc bởi bốt bởi ông sản bởi tiên đại đại bởi cô lâu hóa đầm bây dùm lăng mưu phò nó cứ mình nghĩ ai phò thì mình nghĩ ai phò thì bà này tha ai hóa chăm được tăng mưu một tí hóa tha nè chăm mưu liên biên hóa chăm mưu cao phiên thật lạc màu cao phiên thật lạc màu nữa chẳng vì ớt bàn nghĩ phiên thật lạc màu thì chẳng phò có một nghĩ bàn được chẳng là chẳng tiền này cao nên cứ cao bồ đề cha lẽ cao tầm bi mà cha để dạ sạch đây cầm nành nên cứ trâu tai cầm máu miên ca cho chấm bẹ từ sài mòn tiệm buồn để ca sai sầm nọ nâng bán bóng sầm tay thái chi ăn nút bọc pì cả tha tì mũi nè ăn nút bọc pì tha tì mũi cứ cao tiền và co đó như là sao bị dột để ca pin chất để cao đợi mình ca cho chấm bẹ nâng tì mũi thì tì pì xây lẹ cả thà bỏ ông bỏ rộp lan nó xây lẹ cả thà nó bay bỏ bỏ rồi sát rồi bỏ ông bỏ xa bè rồi bỏ ông nó cứ tặng ốc nia nâng ấy trâu miên này ca đã xa xa lờ nó ca đã xa xa lờ xa tiền lái cứ chi ả à lăng ca rồi bỏ sắp bỏ rò hay dê bị tiên xa lăng chẳng nhông bê la lư chẳng ô lụt lục tê sang chẳng đứng tiên xa bần tay bê khla này ca bằng bênh tiên này ca đã xa xa nó vì ớt ban đôi bì giáo để ca tê xa nâng này bị khác sự ma tiên sơn nó có bị ấp bên chất năng ca sự ma tiên sơn đừng để ta bậc cái sự ma tiên này ai từng coi chừng năm cái ba mình sự ma tiên đôi vùng ca chẳng sự ma tiên chỉ mui kia chỉ mui ai để tới phần tái ấp miền ca lẽ ca rồi có ban bắt để bắt luôn đồng bay cầm ao thưa với đại ham pram khó sự khác bắt đặt ban thưa đi ấp ban thưa đi mà sự ma tiên sơn sâu tới ban na ăn nia ca mê mù sa sô ra ấy sâu đôi kia để ai phần tái này ca ăn được vận này ca vui chân nó nè nó tam sự khác bắt nó ngặt bàn thừa tỷ nó cứ sao ma tiên sao nó phải lại bình chẳng biển ban bo để sọt đào sơn nó sao nó bị ăn bo để sọt sao nó bị nơi sao mong sao nó bị nơi bẩn lạ đào thu ly cửa riêng kia sao nó bị nơi bẩn lạ đào cái này nó ốp bạc lấy chỉ đam để viên chóp tao ông chóp nơi sao nè sao nó ở ban sầm át ở bo để sọt đi sao nó nơi sao mò sao nó bẩn lạ sao nó nơi mình sát chẳng đào được bên này ca ao sợ này ca sợ này ca là xa sợ đến co vì mình toàn pin lẹ cả nạ pin linh thai chia một cô đẹp đái ban sao nó lỏ hết phò đến co mình nghe ban màu đây nên vậy bị đường sợ nè bộ thật sợ đây ai bộc bút bỏ ông đồ sầm này mà hỏi ta cứ chia tiền ở sầm tô cứ chia plau rồi ba bộc cô ở rui phật cha bài nhập phum sợ nên cứ chia đầm ná cứ chia plau nom sạt lộ nên ở rui cha bài nhập phum nè miền ở ruộng miền prai miền để để chan miền ở sâu để cai chè đám pro sân bay bọc cô miền sa lai bọc cô nâng lên nè lấy từ khi nông ở bây giờ phum nâng hơi co phần tai ba bọc cô ở đại xa sa lai đai phần tai sau nâng về thất lục về thất liệt sau nâng về ắt sát nâng mình ai bật bàn tới ở bây giờ phum nâng nô nâng rồi mấy tay tay nè rồi mấy tay tay đập đập đất chọp cho môi nâng bộ côn nhà đại miên sơ thu thư lì nhà đại miên sơ mình bò đầy sọt chân này nông sạc kẹt tật tật xâm tốt xây là cả than ấy vì cha chỉ cưng bô nâng sơ nâng cư bà này thật sơ nâng cư sơ đã lỏ nâng nhận chống sơ đã bẩn nất bẩn nay tạ sơ lứ
tiếng ổ bó thật thạng sơ đây, nít chả sơ đây, át bà đê kà sơ đây, sơ na mùi kà đá nè khổng sơ tương lai bây bập hết này. Bà bút lúc ai miên ca bó để cha ca việc cha chả mùi nhìn đài. Hay bó đã xa sơ, con ta đã xa sơ mừng bán, rạ xa cam bọt rư co đã xa nơi có đi là thoa tế, có mến bó có thác sơ đông bó để xót tế. Chẳng ở sơ đông bó để xót bà bút, ai miên ca rạ xa nơi cậu sơ cam bọt phòng. Nè, có sao cam bọt nâng cây cam bay bẹ chay cam ôm mà nô cam bay nè, còm sủng lạp sạt, còm lôi trap kê, còm bật kho là bật con kê, còm để dây nhô nhông kê, còm để dây po pịa rồi đi áp bia, còm để dây po pịa ạ sờ ru nhô nhông chạm ở đây, rứ cờ po pịa để ắt làm xa, rứ cờ po pịa của họ chỉ đam. Công chia ba, công sầm lăng rừng bay mơ tu rồi bà nè đợt tới cũng vô lực hình khâu. Nâng ạ, nếu không có sở cao bọt đọc nâng ái chóp cho môn nông đợt ca đã xa xa lờ. Và ta bị miên có sở cao bọt đọc nâng ái, mình toàn xa xa ấm khúc sắp bài bàn tế xa lờ, mình toàn miên lầm o lò bà xa tế. Lúc ta thì miên nơi có cho là thật lấy bàm, miên mê ta, ca dạ cam, sở ma a chi vô, sở tiệt xoan tao xa, sở chạc, sở tệ. Mê ta ca dạ cam, mê ta và chay cam, mê ta mà nô cam. Nè miên mê ta cứ ca sân đo pro bản này nè đòi cái đòi bị cha đòi chật cái nó có công thua ạc rõ bị cha nó có công phô là rõ chật nó có công cất ạc rõ nè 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 nông coi là thôi tưởng lại pram nó cứ tìm mỗi mê ta cái cảm mê ta bởi chạy cảm mê ta mà nô cảm rứ cả miên là mê nè mê ta chất đo pro xa nè miên là mê ta chất đo là o miên là mê ta chất chấm bùa mình tu tới chấm bùa sát lâu tu tới mình chấm bùa bồ cô rứ có bậc căn bạc bùa trong nam mùi lời nè không mê ta nè không mê ta chất nàng tì mùi hay tì pí bỏ ông sầm nay tì sầm ma ai chi vô sầm ma ai chi vô cứ ca chỉnh chăm chỉ vất ở trăm trâu ca chỉnh chăm chỉ vất đòi mình bậc cốt đòi tu vía chạm nơi bánh chạm bì rìa vía chạm nơi càng nghe tiếng lái đại miên tô khóc bạp rốt bạp sạch nà nè sà ma a chi vô cứ ca chẳng chăm chỉ vật ra nước cứ ca chẳng chăm chỉ vật và có từ đó bánh nhà nè ca và có chỉ ca và có bà bó chân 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 bánh nhá cứ ca chẳng chăm chỉ vật và có đó vía chạm bơ ạc rõ ẩm bơ khóc bạp nè ẩm bơ khóc bạp xây xây tiếng chạm bạp bột sạch nà tiếng chạm bạp rốt nâng cứ miên nơi nà sa ma a chi vô có cho thật tiếp bấy cứ bỏ ông xâm đai ẩm bí nà sạ tia ra xoan tao sạ sạ tia ra xoan tao sạ cứ ca sừng cua đọc bốt nâng phẹt ở dìa đọc bốt nâng xoa mây cứ ca sừng cua mà nói thà ả nất sở lãnh sẵn đọc bó và nó chẳng châm bây bách thà ra xa hai lớp đồng công tầm cái ưng mân bẩm bạc tức chất mân bẩm lanh tức chất mân phơ ẩm phơ hăng xa nà môi ai bẩm bốn ai côn ai xoa mây nâu miên ca lùng bạc đòi cái lùng bạc đòi bị cha lùng bạc đòi chật nhưng mà chẳng cứ bên ở dây máu đời khá lây tiết tha miên ca xả lanh bẩm bốn côn ở xa mạng chẳng châm bẩm bốn côn nước đau trăm trời mình phát cái bát bổn côn chỉ đàm chẳng ăn thì há để ăn một tha sạch tiệt là san tao sạch hay tí buôn bỏ ăn sầm đàm pí sạch chạ nàng à có là giờ thà tí buôn cứ sạch chạ mình nuôi dưỡng cướp đồ bạc mẹ sạch chạ tê luôn nơi bạc có từ đâu ấy phiệp mình trầm trồ này nhôm nhét bớt bỏ được sạch nhẹ nát đại châu chất nhẹ phụt phơ của họ bọc bạc cái lấy cái loại này giấy bát đầy non đầy khi miên tê nước non lơ lục này không biết bị na bên chất rưỡi của trời ơi chỉ muốn nó bục cô đại bao mình trao bao prà lời nâng ạ bạt đăng thật luôn dương mình bên chất nâng bục cô bẹp nâng dương cùng thưa chi bục cô bẹp nâng nhé bà dương mình bên chất bục cô bẹp nâng xong cùng thưa bục cô bẹp nâng nè cùng thưa bục cô đại này dây khẳng mốc xịn khẳng rối sẵn cả bục cô này dây mình biết sạch chạ mình trầm trừ sạch cao phết mình trầm trừ nơi khăn tay cốt đợt thua tiền lái cửa lúc như em bí cắt tình yêu khăn tay nó sẽ chạy năng đây nhưng à thua chỉ cầm bù này lúc nó có đẹp tao nó sẽ chạy năng môi đây nhá mẹ sẽ chạy năng cứ chia đàm cho mũi hơi mà nó hướng bỏ sân bà mẹ sẽ chạy này tê nhôm nhiệt và chia bột bò để sạch nẹp đợt tay kê mình áo đầm lại tê bà tôi hấp bây chỉ kê áo đầm lại của kê áo thì mua cái nạp về đây dù dù kiệt đăng trả đất kiệt đăng chất đăng cùng nít cái lên áo đầm lại vậy
thả bộ cô đứng dự dịch niềm bán đi dự dịch niềm bán đi thôi tì băng thả ở small chứ bán đi chẳng cứ nếu khả nông thoa tì buồn nâng cứ bỏ ngọt dương nâng miễn ở sạch chạc hay tì băm cứ sạch tệ cả lực rùi rùi sạch tệ cả lực cả lực rùi rùi hay cả lực ní bỏ sẵn đây bị cả lực để lại đọc nếu khả nông ảnh ổ sạch tệ lại đọc miền bột thiên nó sẽ tệ chế đàm rồi hốt đó mạng đàn nó sẽ tệ chế khẳng trọng rồi lớp đó con bà bút, con bà thoa, con bà xong rồi lớp ẩm phi kháng tay bằng phần nó cứ sẽ đầy xa lạp lớp rươi rươi nhìn nhóm rồi lớp rươi rươi bị sẽ đầy xa lạp bộ cô dương cổ rụp này cứ rồi mà anh ta miền nó sẽ đầy xa lạp chỉ tì bằng phần này chỉ bất cứ rụp này mình tha cỏ hoa mình tha bắp để chất ấy tế cứ rồi mấy tay tay miên nó sẽ đại sạp nó chỉ tìm phật bàn tay nóng nút bỏ ăn ở dương kết tha môn nó sẽ đại sạp mặt đó là dương cu non của nhà thơ bơ là ôi bàn chàng sân tư còn chăm ở sẽ đại sạp mặt đó tự non của nhà sổ vê sổ ba thơ bọc là phương là ôi nhưng mà tự non của nhà thơ bơ là ôi đời ca thơ tiên thơ bôn thơ của sao nhưng mình đặt tư vọt mình mới là tư vật rồi còn tư vật bận mà là tư cáp chung bận năng tê khó bị chung bận khó bị là tư cáp bận tiền nó có ai thưa bạn này ở đây mình bị tùm này thưa đây năng ảnh chắc sức đại sát nó có bình chân vì ở trăm là dựa dụ chất sắp bát sắp cao sắp bán sạp tê à dụ hai chiến sai chiến hốc chiến có biết sạp đầy chúng mình ở dân rồi là rư rư được ông bị sạch sạp nâng tha sạch đại sát rồi mấy miên nâng chung bố dân chỉ rít rồi bê năng ạ chân được nông tin đi nhịp bị rừng sờ nâng cứ quạt bay miên nơ cổ sa ca bọt nâng đọc nâng ôm miên nơ có đây là thật lạch bạm nâng ôm phong này nâng tập sơ bò được sốt cả nâng bà sơ bò được sốt sơ mừng thu thị hói nụ bỏ ống xâm tay anh thái chia sạc xây lẹ sạc nhà ai xâm tốt xây lẹ cả thai cứ chia cả thai cứ chia viên cha chỉ cưng phô nở sơ hãy tị bay tiệm tôn chỉ môn nâng sạc kẹ cả thai sạc kẹt cả tha thì nấy bỏ áo sầm tay làm pi sạc kẹt nó phải than xua nhìn nhóm sạc kẹt nó phải máu thật than xua bộc cô cướp rụp cướp pran chẳng bàn nát than xua bộc cô cướp rụp chẳng ngon chẳng bàn nát cái lái sực đầy sọc bàn tay than xua nấy bờ sân bờ dương mình che rô lâu đau tới thế tâm đó lệ nâng ạ men than xua nâng tập đó ôi thục một bẹ buông xuống sông than xua máu sông than xua máu bàn tập đó lệ nhật nhóm nào có kết chân hồ mà tự tự vật ôi thuộc bọn sẵn mục bà tự nên là bàn tham xu ấy vì ơn chân đi nếu tam thua rồi bác bà sẵn mà sẵn phút bỏ ông sẵn đây em bị thua bị bà phết đại nôm ở sát lục nâng tự các tham xu bàn tí mùi mình hệ đây tí bì mình ao tập bạc sẽ đây khám bạc nâng khách bạc kì ao chung mua thay chứ tê bà thua nâng cư chứ thua nó mẹ ká chứ tê bà đà bà chong ca chữ tê bà đá trời ca khlai bạp mà khmá bạp bà mình khlai bạp bà mình khmá bạp tê nhôm nhiết bà chia bút bò sẽ tự lại bà cót nè chạy nè chạy bạc nè nè nâng tư cử lấy sao nó sẽ đánh tốt rồi để áo chung mô thát tốt cả tệ phô bộ tốt cả tệ phô bộ nâng cứ chia cử lấy sao nó sẽ đánh tốt nè sao được đầy tục đầy dương được ngon lên mình chọn tư đi bên tay pro sân ba mình chọn tư bởi dương thua thua nó mới tư là nâng tư rồi bên tay bật lại được dương chọn tư hào dương thua thua nó mới tư là đứa ta được nè đôi chữ đương hệ đây ở tập ba thì đấy khi mà ba lại ba rồi ai lại ba còn tay dây chân nhận nhôm đó mình được một ba ấy đi và tha lại ba khi mà ba bên tay lại men á khi mà men á men còn là tay mà tha lại mình được một ba đi và tha hơi chọc đang cứ ớt đi tha hơi ăn được vọt phong và có thể khách bạp mới được ớt nên à môn đang để dây môn đang sử dụng sát anh khách bạp anh đang lấy hiện thơ à môn đang lùi trọc đi chập cho bạc đi mà giớt bạp à lấy thơ à anh đang mà khách bạp bạc mẹn à môn đang tới bạp khó lộ bạp con đi à tiếp chập đàn thơ ca phép bạp môn đang phút của họ bạc bạc đi môn nâng thì dây rưng mà lo bây giờ đây nè bà ai như thức bà bà lên dây chồng dây tao đập bên chân chọc chọc bà bà tao đập bên chân clip bò để phô của đường sử vang xem xe nè bà phạc tay bà bò để phô tới bà bà chọc thơ nè ai cả lấy chọc thơ nâng hao đai sầm tay chanh thá dương nâng bất chìa khai bà bất bà cót mền
dương bất diệt khmer ba bất bạc con men có phần tài rìp nâng sản lập sát bà bà a co mòn nè bà vay trầy nâng cái bật bà vay được bà bất nâng ạ à tụng một ông sân ạ bà mà đo ông sân ạ tụng sân ạ ngày khai nhập cân tiết à nâng mọt nhớ thang hạch bà phần tài sẽ cài mập hiệp nâng về thư đó là bình chân vì ọt khai bà bà có thang chân ạ chẳng cứ bạn nó bị oi phò không bên nào một chìm khá này bố cô đai sầm lạp chỉ vật sát cát làng máu miên nơi bánh chạm về đấy cứ ai dụ khá lầy bố cô rùi trọp kê cát làng máu rộp trọp mình bàn rồi có rộp bàn đáp đáp bắt bọn ở trọp nụ bố cô đai bật bật khóc lập bốn con bật ấy xây kê cát chiết cào máu rồi có cam nâng oi phò máu bố cô nâng nâng trâu bà bôn trâu con phát cái bọt rư khổ đạo tay kia bà thơ bà bôn con nâng hãy tí buồn bố cô đã cho chất của họ bao pra này dây nhung nát đọt tay bà cách bà khôn nát tay hàng trai khôn anh nâng ca chết đọt tay kia đọt tiết máu nâng trâu kê dây bà cách bà khôn vinh rư khổ kê bao pra vinh hỏi cầm đáy khi ông ca mà chết nâng thơ thơ bôn thơ thơ tiên thơ của xa hát ấy của miên kê này dây đam khôn nhóm chân mà lê hát ấy bằng kê cho chất trong cam trong kia chỉ bốn trăm trăm lấy đời xa bị bốc và chết nó máu nhưng mà vừa cầm nâng nhưng cái bị ỏi phò nâng ạ chân được giấy rốt này rùa màu vinh chạy tôi cho môi nâng xa kẹt cả tháng cư ca đã chậm ra nơ thoa vì anh chạy dạy cương bố nơ than su bố cô trong tất cả than su này chạy vào môi tròn nâ miên nà bà đẹp nằm mít tạp sao bà tay chẳng chống bà trong tất cả than su ở nắng thơ thò nắng tử hay than su nắng cứ miên thò chữ tì bà đà đại áo chung mà tham mà nô sạc mà nô sao đó nó mà nô đại miên thò rồi bà mà nô rư còn miên thò rồi bà tì bà đà nắng cứ bà đại bà cứ là lo bì bà chờ bà đại chân nắng tử tư bà đạ lục nắng cố bà có chia tự cho tì bà đại sáng thích này không tì bà lục hời nắng than su bà đại em bì anh lúc bóp bì cả tha bay đến hỏi bọn em bị tô được ca chìm ran thông cam ca trích o ca trong ban ca bản thân thông cam và toàn máu bọn rồi sao ông pí nè nay cả mẹ ba đầm mày nay cả mẹ